Halleluiah. Amen. Topa in hun nuam hun pha hun hoih tampi hong zangsak khit banah tuni takin ama kammal tawh tha la khawm dingin hun muang hun pha khat zang thei lai dingin a masa in Topa min phat masa hang. Amen. Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Praise the Lord. Tuni-in ah i Gumpa, i Topa, i Honpa, i Pasian tuni-in ah pahtawi khawm ding hi hang. Amen. Amah nungta in eite hong ompih in, zani tuni a tawntung kikhel ngei lo in eite a tawntung in amah hong ompih hi. Amah Kha Siangtho in eite hong ompih a, amah Kha Siangtho eite sungah hong teng hi. Eite hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Praise the Lord. Amen. Note leitung bei dongin kong ompih ding a cih mah bang tuni takin i lungsim kha mitte Topa in hong honsak ngiat a, ama sungah eite kipumkhat in, ama sungah zungthuk kha in, ama thu ama kammalte an duh tui duh bang i duh ngiat nading Topa in ah ama thu ama kammalte i tel semsem nading tuni-in ah a thakin i lungsim kha mitte hong khia in, ama lamah ngai in tuni-in ah ama kiang kiko in ah tuni-in ah i khut siangthote lamten tuni-in ah amah phatin khatvei ki-apna khat nei ni. Halleluiah, halleluiah, lungdam ung Topa, nuam ung. Tuni takin Topa na thu nungta kammal tawh ka kikup nadingte, ka gen nadingte nangman hong ompih inla. Amen. O na tate lungsim kha mitte hong honsak in. Suakta loten Topa suahtakna, dam loten damna, lamet nei loten Topa lametna hong guan ngiat ta in. Nangmah sungah zungthuk kha na sak in. Ka gen ding thu na kammalte Topa sathau hong nilh inla. O Topa nangmah in na tate lungsim kha mit kihonna, nangmah lamah kikhelna hong sak in ci-in, nangmah hih hunte sungah nangmah Kha Siangtho nong ompih, nong makaih, nong tonpih ding utin Jesu Khrist na min thu ngenin na khut sungah ka nuntakna hun le vai khempeuh kong ki-ap hi. Amen, amen. Praise the Lord. I Lai Siangtho bute i puak kim le lem ciatin, lakhia ciatin, i et theihna mun tek panin en ding hi hang. Praise the Lord. Tuni takin ah i gen nop bulpi in bang hiam cih leh a beisa hun sung a i gen Jesu hong sihna thu le Jesu hong thawhkikna thu i gen khin a. Tuni-in ah tua Jesu, i Topa Pasian, tua Jesu Khrist pen a nungta Pasian ahihna, Amen. A kilakna, Mangmuhna sungah tua Jesu mah a kilakna, tuni-in ah Jesu kilakna Mangmuhna i gen nuam hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah Pasian pen, Pasian i cih pen, a nungta Pasian pen i muh theih loh hang, tua i muh theih loh a nungta Pasian, tua Kha, Pasian i cih pen Kha hi a, amah pen kimu thei lo, kilawng thei lo hi mah leh, tua a nungta Pasian, tua Kha pen eite honkhia dingin mihing bangin hong piangin, mihing dan tektek mah, mihing mah hong hi tektekin, gilkial thei, dangtak thei, mihing dan man thu ngen, mihing dan manin amah zong ihmu thei, dangtak thei hi. Tua Pasian pen mihing banga hong piangin, mihing ci le sa mah hong nei-in, amah tektekin mihing bangin hong pianna tawh, mihing tawh kilamdanna pen khat zong om lo a, a kilamdanna khat in bang hiam cih leh, tua Pasian in mawhna nei lo hi. Tua Jesu in mawhna nei lo, tua bek ahi hi. Mawh nei lo tua Jesu pen Pasian lah hi, mihing lah hi. A beisa hun sungah genna, mihing tapa zong i ci hi. Mihing tapa lah kici amah. Pasian tuuno lah kici. Pasian tapa lah kici. Tua Jesu pen mihing hihna ah Pasian mihing tapa kici a, mihing tektek i sanggam mah, ka sanggamte kiangah na min ka gen ding hi ci hi. Tua Jesu pen mihing lah hi, Pasian lah hi. Ama mihing hihna tawh eite i mawhna, i khelhna panin amah mawh nei lo, eite tang dingin hong si-in, i mawhnate tang dingin aman hong thuakin, sihna hell dongah hong thuakin, Eite mi hoih lo, mi mawh i hih manin amah tawh, amah in eite zong mawh nei lo a hong sim theihna dingin i mawhna panin ama sisan tawh eite hong tankhia in, eite zong ama hangin Pasian in mi mawh hi lo, mi khial hi lo, mi dik mi hoih a hong sanna pen tua Jesu Khrist mihing banga hong piang, ama mihing hihna tawh hong tankhia tua Jesu hang ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua nungta Pasian Jesu pen mihing banga hong piang hi a, tuni-in ah tua nungta vantung leitung a bawl a piangsak, a sunga na khempeuhte tunga thuneipa, thuneihna khempeuh tunga thuneipa, aana neipa, ukna neipa pen tua Jesu Khrist hi a, van Lai Siangtho thuciam lui-a Pasian, Jehovah Pasian, thuciam thakah amah mah tua Jehovah Pasian mah hi a, tuni-in ah eite hong honkhiapa, Jesu honkhiapa ahi hi. Praise the Lord. Jehovah min in Pasian, Jesu Khrist honkhiapa, Jehovah honkhiapa cih a min ahi hi. Praise the Lord. Tua manin ah tuni takin i gen nop in bang hiam cih leh, vantung leitung a piangsak, na khempeuh a bawl, na khempeuhte tungah ukna neipa, mihing banga hong piang Pasian Tapa tua Jesu Khrist pen Pasian, a vanglian Pasian amah hi a, eite in amah Pasian i theih theihna dinga, Pasian i up theihna dinga, Pasian nungta hi, Pasian om hi cih i muan theihna ding, i up theihna dinga, amah leitung ci le sa hong suahna mahmah tawh amah mah in leitungah Pasian thu hong tangko, Pasian thu hong gen, Pasian thu hong theisak a, tuni-in ah eite in Pasian i up theihna, Pasian i muan theihna in tua Jesu Khrist i teci panna, tua Jesu Khrist hang beka Pasian a um thei, a muang thei hi hang a, ama hang beka a suakta, ama hang beka a nungta, ama hang beka eite in mawhna panin Pasian in midik a hong sanna pen tuni-in ah tua Jesu Khrist hang ahi hi. Praise the Lord. Leitung bei, leitung pian ma peka Pasian in eite amah tawh a minthang khawm dinga, amah tawh eite hong, ama sungah, Jesu Khrist sungah hong teelsa i hi a, tuni-in ah tua Jesu Khrist pen amah bek a man Pasian, amah bek a nungta Pasian, amah bek hun tawm ni ciangin hong kilang ding pa, i ngak hong pai kik ding pa, tua Jesu Khrist a man tuni-in ah hong kilakna zia, amah bek a man Pasian, a vanglian Pasian ahihna thu tuni takin ah tua thu i gen nuam hi. Praise the Lord. Amen. Matthai a lian 16. Matthai a lian 16, a neu 16na sungah en lehang, hih lai munah Jesu in nungzuite kiang, a nungzui 12te kiangah thu dong a, mite in kei bang hong ci uh hiam ci-in, pawlkhat in Johan tuiphumpa hi, ahih kei leh Elijah hi ci hi. Ahi zongin Jesu in bang ci a nungzuite kiangah, tua leh note in kei kua hi nong ci uh hiam ci-in dong hi. Matthai lian 19 neu 16na bang ci, Simon Peter in bang ci, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi ci-in a dawng hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuni-in ah tua Jesu Khrist pen leipian ma peka a om khinsa a nungta Pasian ahi a, i muh theih loh, eite vantung leitung a bawl a piangsakpa a nungta Pasian nang na hi hi. Khrist na hi hi. Pasian thupha ngah, Pasian teeltuam na hi hi. Nangmah pen na khempeuh tungah thuneipa, a nungta Pasian Khrist na hi hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Tuni a i gen nop, tuni ta in kikum nop bang, Pasian khat bek om a, tua khat bek a nungta pa pen mihing banga hong kilang, Tua nungta Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Nang pen a nungta Pasian Tapa na hi hi. Khrist na hi hi ci hi. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Praise the Lord. Jesu in bang ci Simon Peter kiangah, Simon Bar-Jonah aw, hih pen nang ci le sa ngaihsut tawm tawh na thei hi lo hi. Vantungah ka Pa in hong lah ahi hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Jesu pen ama mihing hihna tawh aman kiletsakna nei lo hi. Ahi zong amah pen Pasian lah hi, mihing lah hi hi. Praise the Lord. Eite, ei dan mah hi a, zetna thuak, ei dan mah lungkham thei, thanem thei hi. Ahi zong amah pen mawh lo hi. Mawhna nei lo in, mawhna bawl lo in, mawh ngei lo hi. Praise the Lord. Amen. Tua hangin amah pen eite hong honkhia thei pa hi. Praise the Lord. A telsiam ni Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tua manin tuni-in ah tua Jesu Khrist pen a vanglian, a nungta Pasian ahi hi. Tuni-in ah tua Jesu in a nungta Pasian taktak amah bek tuni-in ah na up, na muan takpi nak leh tuni takin amah in ama vangliatna nang sungah hong teng ding hi. Praise the Lord. Amen. Luka lian 10 a neu 24na en suk dih ang. Luka lian 10 a neu 22na en suk dih ang. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, hih nate khempeuh ka Pa in kei tungah hong ap khin zo hi. Pasian sim loh Tapa a thei kuamah om lo hi. Tapa le Tapa in a theihsak nop mite sim loh Pa a thei kuamah om lo hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah tua nungta Pasian, tua Jesu Khrist pen kua hiam cih i theihna ding pen tuni-in ah tua Jesu Khrist bekin eite hong hilh thei bek hi. Pasian sim loh Tapa a thei om lo ci hi. Tua mah bangin Tapa in tua Pa pen a theihsak nopte bek theisak hi ci hi. Tapa le Tapa in a theihsak nop mite sim loh Pa a thei kuamah om lo hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Na khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi ci hi. Praise the Lord. Tua manin tuni takin ah tua Jesu Khrist pen kua hiam cih i theih zawhna dingin amah in hong theihsak kei leh amah pen a nungta Pasian taktak ahihna pen kuaman amah kua taktak hiam cih pen amah in a theihsak nopte bek theisak a, aman hong theisak kei leh kuaman amah tel zo lo ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin tua Jesu Khrist pen tuni takin amah pen a nungta Pasian taktak hi a, amah bek a man Pasian hi cih tuni takin amah mah in eite tungah hong lak khin hi. Praise the Lord. Tua man tua Jesu Khrist pen tuni takin amah sim loh Pasian dang om lo a, amah sim loh To dang om lo a, amah pen tua a nungta tawntung Pasian mihing banga hong kilang tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam ni Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Tuni takin tua Jesu Khrist pen na up takpi le na muan takpi le amah in amah kua hiam cih amah bek in hong theisak thei hi. Praise the Lord. Tuni takin tua Jesu na tel nai kei leh, tua Jesu na up nai kei leh, tua Jesu na tel sitset nai kei leh, tuni takin amah na up leh tuni tak amah in nang tungah hong lak ding hi. Kei kua ka hiam cih nong thei ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua manin Lai Siangtho Thuciam Lui sungah Pasian, tuni takin tua Pasian pen tua Jesu Khrist ahi hi. Thuciam Lui sungah Pasian pen kua kigen amah, kei ci-in kigen hi. Keimah kici hi. Vanglian Pasian ka zong kici hi. Jehovah zong kici hi a min. Tuni takin tua Thuciam Lui a Pasian pen keimah ka hi hi ci-in Jesu in gen hi. Johan lian 8, Johan lian 8 a neu 24-na pan en suk lehang. Johan lian 8 a neu 24 pan en suk lehang, neu 32-na dong ciang. Kei pen ci ngiat hi. Kei ka hih lam na hong up kei uh leh na mawhna uh a sihpih ding na hih manun, na mawhna uh na sihpih ding uh hi, ci-in ka hong genna pen hih thu ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Kei pen kei hi, kei ka hih lam ci hi. Tua kei a cih pen in kua hiam cih leh Pa a gen ahi hi. Lai Siangtho lui sungah, Thuciam lui sungah Pasian in kei, Pasian in, Pasian pen, Pasian amah pen kei kici hi. Tua pen Jesu in bang ci, kei ka hih lam ci ngiat hi. Kei ka hih lam na hong up kei uh leh na mawhna uh na sihpih ding uh hi ci hi. Tua manin tua Jesu Khrist in leipian ma tangtawng peka a om Pasian, Thuciam lui sunga Pasian, keimah kici pa ka hi ci a. Tua manin aman keimah pen, keimah kici pa Pasian ka hi. Keimah pen Thuciam lui sunga Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi. Kei pen tua Pasian ka hi hi. Keimah ka hi cih nong up kei uh leh bang ci, na mawhna uh pan na si ding uh hi. Na mawhna uh na sihpih ding uh hi ci hi. Tunin tua Jesu pen a nungta Pasian, Thuciam lui sungah keimah kici pa hi cih i up theih kei leh i mawhna sihpih ding ci hi. Tua manin tua nungta Pasian Thuciam lui sungah pen hong kilak ciangin, mihing bang hong kilak tua Jesu Khrist ahih manin, amah mah hi. Tua Jesu pen amah tua nungta Pasian mah tektek hi ci-a 100%, za a za i up theih kei leh i mawhna si, na mawhna pan na si ding uh hi ci hi. Tuninah tua Jesu pen vantung leitung a bawl a piangsak amah bek, keimah kici pa Pasian amah mah hi ci-a i up takpi leh tuni takin eite zong tunin amah in amah kua hiam ci-a aman hong theisak tektek ding hi. Praise the Lord. Tapa bekin a theihsak nop mite Pa theisak hi ci hi. Dina Luka lian 10 a neu 24-na genna, Tapa in kuamah, Tapa thei kuamah om lo hi. Tapa le Tapa in a theihsak nop mite sim lo, Pa a thei kuamah om lo hi ci hi. Tua Jesu in Pa kua hiam cih a theihsak nop mite bek theisak hi. Bang hang hiam cih leh amah pen Pa lah hi, Ta lah hi, Kha Siangtho lah hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian pen Kha hi a, tua Kha pen Jesu ahi hi. Tua Pasian pen tua Jesu ahi hi. Tuni takin tua Kha Siangtho pen tua Jesu ahi hi. Amah pen a taksa tawh eite laizang om lo a, amah pen Kha tawh eite hong ompih hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pasian pen Kha ahi hi. Tua Kha pen tua Jesu ahi hi. Praise the Lord. Tua manin tua Jesu, tua Kha Siangtho in eite laizang amah hong om gige a, eite sungah hong teng gige hi. Tua i muh theih loh tua Kha pen i muh theih in hong kilang ahi hi. Note nih le thum bek na hih zong bang ci, keima min tawh na kikaihkhop uh leh bang ci, note laizang ka om hi ci. Bangci bangah eite laizang hong om? Kha Siangtho. Amah Kha ahih manin amah Kha tawh eite laizang hong om a, eite sungah hong om in eite tungah teci hong pang hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Eite hong ompihna hong kilangsak hi, hong theisak hi. Praise the Lord. Tua man tua Jesu pen tua Kha Siangtho hi cih i up ding kisam hi. Praise the Lord. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian pen Kha hi a, tua Kha pen mihing banga hong piancian tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Pasian in hih theih loh nei lo, bawl theih nei lo, bawl theih loh nei lo hi. Na khempeuh a thei Pasian tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Keimah kici pa pen kei ka hih lam nong up kei leh na mawhna panun na si ding uh hi ci hi. Neu 32-na bang ci, tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu Khrist in thuman ahi hi. Bang hang thuman ka cih ciangin, keimah in Pasian ka hi ci, a man ka hi hi ci tektek hi amah in. Keimah in thuman ka hi hi. Amen. Nuntakna ka hi hi ci hi. Kei pen thuman ka hi a cih zawh nungsangin amah pen a man ahih lam pen i up leh eite zong suakta ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Keimah in thuman, tua ciang bang ci, thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi ci. Bang hangin thuman na thei uh ciang suakta ding ci. Jesu in kei thuman ka hi ci. Tua thuman a gennopna in bang, keimah tua a man Pasian taktak ka hi, keimah man ka hi hi, zuau lo hing ci hi. Ken zuau lo hing, keimah tektek, keimah kicipa pen keimah tektek ka hi hi. Pa kicipa pen keimah tektek ka hi hi. Keimah tektek thuman ka hi hi. Tua manin ka gen thute nong zui uh a, nong up takpi uh leh thuman na thei ding uh a, Praise. Tua thuman in note hong suaktasak ding hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu i gen bang, Pasian nungta hi, Pasian om hi. Tua a nungta Pasian khat bek pen, a nungta om Pasian pen keimah ka hi, keimah thuman ka hi hi. Tua pen kei ka hi hi, ci-in nong up uh leh na suakta ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua in thuman ahi hi. Amen. Jesu in Pasian lah hi, mihing lah hi. Tuni takin ah tua pen a man thuman ahi hi. Tua manin tua thuman pen i up takpi leh eite zong tua thuman in hong suaktasak ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua i up zawh kei lai leh bang, tua zah Jesu in kei thuman ka hi, kei hong um un. Kei tawh lo in bangmah na hih thei kei ding uh hi. Kei suang lo in Pa kiang na pai thei kei ding uh hi. Kei tawh nong kizop kei lo bangmah na hih thei kei ding uh hi. Amah lo tawh bangmah piang thei lo a, amah pen tua a thuman Pasian, amah tektek ahih lam i up zawh kei lai leh Jesu in bang ci? Matthai lian 28, a neu 17 pan 18 na en suk lai le hang. Matthai lian 28, a neu 17 pan 18 na bang ci lai? Jesu in sihna panin a thawhkik zawh ciang bang ci nungzuite kiangah? A um zo lo, tua Jesu pen a nungta Pasian Pa ahih lam pen a um zo lo mi tampi om lai manin, a um zo lote kiang bang ci? Amaute in Jesu a muh uh ciangin bia uh a, ahi zongin bang ci? Pawlkhat in um zo taktak lo uh hi ci. Pawlkhat in Jesu pen Pasian hi taktak a sang zo lo, um zo lo, lunghiang lai ahih manin Jesu in bang ci? A neu 18na, tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Vantung ah hi ta leh, leitung hi ta leh, thuneihna khempeuh kei a hi khin ta hi. Kei tungah hong kipia khin ta hi. Note pai kawikawi unla, keima min tawh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh mite tui phum un, lungdamna thu tangko un ci. Tua min in Jesu ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu min in bang, min khempeuh sanga min lianzaw, min khempeuhte sanga a lianzaw min ngaih pen ahi hi. Praise the Lord. Vannuai kici a eite kihotkhiatna in bang, Sawltak a lian 4, a neu 12na bang ci? Jesu min lo nga min dang hong kipia khat zong om lo hi ci hi. Tua manin tua Jesu min in Pasian min hi a, tua Jesu min in thuneihna nei hi. Praise. Power nei hi. Amen. Vangliatna om hi. Tua min in tuni ta eite hong suaktasak ahi hi. Amen. Tua min a um mi khempeuh in bang ci? Suahtakna ngah hi. Praise the Lord. Amen. Tua nungta Pasian van le lei a bawl a piangsak pa pen Thuciam Lui a Pasian pen Thuciam Thak a Pasian mah ahi, hong kilak tua Jesu ahi hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua manin tua Jesu pen kha ahih lam pen i up zawh kei lai leh Luka lian 24 a neu 31na bang ci. Luka lian 24 a neu 31na bang ci. Jesu pen a sih zawh, a thawhkik zawh ciangin nungzui pawlkhat in a han va en in, a han ah amah a muh loh ciang ciah in lampi a pai laitakin Jesu zong tua laitak amaute lai-ah, laizah om in, neu 31na bang ci. Tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lamtak mu in thei uh a, ahi zongin amau muhna panin Jesu a mang pah hi. Praise the Lord. Amen. Jesu pen thakhat thu a kilang hi. Lungdamna thu tuam mi a om lo mite kiangah Jesu in hih ama pianzia, ama thuakziate a gen laitakin, tuate a gen zawh ciang bang ci. A neu 31na pan simsuk lehang, 30na pan, amaute tawh an ne dingin a tut ciangin Jesu in an lum la a, Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin bal nenin amaute a pia hi. Tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lamtak mu in thei uh a, ahi zongin amaute muhna pan Jesu a mang pah hi ci hi. Jesu pen tua nungzuite kiang a sih zawh, a thawhkik zawh ciang kilangin an ne khawm dingin ante bal nenin a piak laitakin amaute muh tangpi in thakhat thu in amah mang ziau hi. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu pen Kha Siangtho ahi hi. Eite laizah amah Kha Siangtho tawh eite hong ompih pa ahi hi. Amen. 36na bang ci. Amaute hih thu kikumin a om laitak un thakhat thu in Jesu mahmah amaute lakah hong ding a, nopna ngah ta un ci-in amaute a hopih hi. Praise the Lord. Amen. Jesu pen tuni takin nungzuite zong amaute in Jesu thawhkikna thu kikumin inn kikal, inn sungah lau in, galkapte i thah ding lau, amau zong dah kawmin inn sungah kihubit in a thu kikumin a om laitak un thakhat thu in amaute inn kikal bikbek sungah thakhat thu in amah a laizang om hi ci hi. Note tungah nopna om ta un ci hi. Amen. Praise the Lord. Tuni takin i gen nop in bang, tua i muh theih loh Kha Siangtho, vanglian Pasian, tua Jesu Khrist pen kha la hi, mihing la hi a hong kilang tua Jesu pen amaute lakah thakhat thu a kilang thei ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tua manin tua Jesu pen nungta in sihna panin thokik takpi a, eite mawhna tangin amah hong si takpi a, tua Jesu pen, tua Jesu a si a nungta thokik pa pen hong paikik ding pa i ngak vanglian Pasian ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Mangmuhna a lian 1na pan ensuk dih a, hong kilak ding pa tua Jesu Khrist tuni takin Mangmuhna sungah Jesu hong kilak zia, Mangmuhna sungah a nungta Pasian taktak ahihna amah pen tuni takin, tuni takin a ute naute i ngakngak Jesu hong kilakna thu ahi hi. Jesu hong paina ding thu ahi hi. Praise the Lord. Mangmuhna sungah bangci bangin Johan in ah Jesu a muhzia gen. Johan lian 1 a neu 1 panin suk liang. Hih laibu pen a piang baih ding thute Pasian nasemte tungah a lah dingin Pasian in Jesu tungah a thu a pia a, Jesu in mang sungah a lah thute ahi hi. Khrist in ama vantungmi sawl a, a nasempa Johan kiangah hih thute a kilangsak hi. Kua in ci? Jesu in, Khrist in ama vantungmite sawl a bang ci? Johan kiangah hih thute a kilangsak hi ci hi. A neu nihna bang ci, Johan in zong a muhsa thu khempeuh na gen leuleu hi. Hih thute pen Johan in Pasian kiang panin hong pai thute le Jesu Khrist in ama tungah a lahkhiat thuman thutakte a genna thu ahi hi. Mangmuhna sungah Jesu i gen thu, Jesu kilatzia thu pen Jesu in a vantung mite sawla Johan kiangah a lah thute ahi a, tua Mangmuhna sungah Pasian a kilakpa, tua thugenpa pen Jesu ahi hi. Tua manin hong kilak ding, hong pai ding i ngak tua Pasian, tua Jesu Khrist thu ahi hi. Praise the Lord. Amen. A neu thumna bang ci, hih laibu a sim mite in hampha hi a, hih thugente ngai-in hih laibu sungah a kigelh thu a zui zong, a zuite zong mi hampha ahi uh hi. Bang hang hiam cihleh hih thu kigente a tun ding hun nai ta hi. Ute naute, Pasian kammal nungta hi. Tua manin hih Pasian pen hong pai takpi ding hi. Amah um mite le a mi siangthote hong la kik ding hi. Tua manin hih Mangmuhna in bang hun bei ni ding, leitung bei ni dingah thupiangte a genkholhna hi a, hong kilak a piang ding thute Jesu in a lahkhiat thu, Johan i a at thu ahi hi. Tua manin tuni takin Pasian pen i up ding kisam hi. Tua Jesu pen a man Pasian, keimah kicipa ka hi a ci a, amah mah in a gen, keiman thuman ka hi hi. Thuman ka hih manin nong up uh leh hih thuman in note hong suaktasak ding hi ci a, tuni takin tua Jesu in hong gen hi. Tua manin tua Jesu i up ding kisam hi. A um nai lo mite, u le nau sanggamte zong tuni takin Jesu hong pai ding nai mahmah hi. Jesu in hong kilak zia ding, hong pai baih ding thu hong genkhol khin ta hi. Tua manin tuni takin, tuni takin ute naute, hih Pasian kammal pen thupi hi. Nuntakna ahi hi. Tawntung nuntakna thu ahi hi. Themvei thu hi lo hi. Ni khat ni ciang Pasian in mi khempeuh a poi a hoih, mi khempeuh a zawng a lian a neu ci om loin thokik ding hi ci hi. Thokik ding a, ni khat tawp ni ciang thukhenna om ding hi ci hi. Tua manin hih Mangmuhna sungah kigen thute a zui mite, a um mite pen thupha a ngah hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin hih Mangmuhna kigen thute pen hong tangtung takpi ding hi. Hong piang takpi ding hi. Tua manin i Pasian pen, tua hong kilak ding pa pen a nungta vanglian Pasian, hun nunung a hong pai ding pa, leitung bei ciangah a mi siangthote hong la kik ding pa, eite nuntakna hong khel a, i leitung nuntakna pen ama nuntakna kha pumpi banga, ama pumpi, ama hih zia banga hong khel ding. Eite zong amah a bang tektek ding ahih manin tuni takin ute naute, i thupi don ding, hih lungdamna thu i thu don ding thupi mahmah hi. Tua man hih i gen thute a za ngai mite in tuni takin ah pi ngaihsut ding a, hanciam takpi ding a, telsawm takpi ding a, tua Jesu pen up takpi ding a, um maimah hi loin za a za um takpi ding a, za a za i up takpi leh amah in eite sungah ama Kha Siangtho hong guang ding a, amah eite sungah hong teng ding hi. Ama Kha Siangtho, amah eite sungah ama Kha Siangtho tawh hong om ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. A neu lina bang ci, Johan in Asia gam sungah om pawlpi sagihte tungah a khak lai ahi hi. A beisa hun le tuhun mailam hun a om tawntung Pasian kiang pan le ama tokhom mai-ah om Kha Siangtho sagihte tung pan le thuman takin teci a pang sagih, sihna panin thuman takin teci a pang, sihna panin a kitho kiksak tapa u Tapa upa leitung kumpite tungah ukna aana a nei Jesu Khrist kiang panin note tungah hehpihna le nopsakna thupha hong tung ta hen. Amen. Pasian in a sawl Johan kiangah pawlpi sagihte tungah laikhak ding, Asia gamah. Hih laikhak sagihte pen a khakna ding thu a gen hi a, hih lai munah Johan in bangci, tua Jesu pen bangci, thuman takin teci pang a, thuman taka teci pang tua Jesu ahi hi. A muanhuai kuamah om lo hi. Tua Jesu mahmah pen amah le amah thuman ahihna, amah le amah teci a man takin amah le amah a pang. Amah pen Pasian ahihna, Pasian pen om ahihna, amah mihing hihna tawh lungdamna thu gospel hong tangko. Pasian thu hong theisak, amah in leitungah hong vakin Pasian thu hong gen hi. Amah in tua ama gen thute muanhuai hi ci-a amah in teci a pangpa hi a ci hi. Tua bek hi lo bang ci lai, sihna panin a kithokiksak tapa upa pen leitung kumpite tungah ukna aana a nei Jesu Khrist kiang panin note tungah hehpihna le nopsakna thupha hong tung ta hen, ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua manin Jesu Khrist in eite hong it a, ama sihna tawh i mawhna panin eite hong suaktasak a, bang ci lai, Jesu Khrist in bang ci, eite hong it a, ama sihna panin i mawhna panin eite hong suaktasak a ci hi. A neu gukna bang ci, ama Pa Pasian nasem dingin siampi le kumpi za a hong koih hi. Eite pen i veka siampi a suak ihi hi. Jesu in eite siampi a hong bawl ahi hi. I siampi lian pen pa pen amah ahi hi. Eite pen siampi dang kisam lo. Pasian tawh i kizop theih, direct a Pasian kiangah thu a ngen thei, i deihna a ngen thei, i mawhna a pulak thei. Tua Jesu kiangah eite pen i mawhna a pulak thei. Bang hang hiam cih leh amah Pasian ahi hi. Amah Pasian ahih manin siampi lian pen pa lah hi. Amah siampi lian pen pa tungah ei mawhna i pulak thei a, amah in eite hong maisak thei hi. Praise the Lord. Amen. Siampite bekin Pasian tawh kiho thei a, Pasian kiangah mawhna maina ngen thei Thuciam Lui sungah. Ahi zong Thuciam Thakah eite khempeuh siampi i suak khin a, Jesu kiangah i mawhnate pulakin, i mawhna, i khelhnate, i zo, i deihnate a ngen thei ihi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin amah in bang ci, a sisan tawh hong tankhia, eite mawhna hong maisak, amah in eite bang ci, siampi in hong bawl khin ta hi, ci hi. Tua Jesu Khrist in minthanna le vangliatna nei tawntung ta hen. Praise the Lord. Minthanna, vangliatna khempeuh a nei tawntung Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. En un, amah hong paita ding a, meipi tawh hong tonkhawm ding hi. Teipi tawh amah a sunte a kipan mi khempeuh in a mu ding uh hi. Amah a hong pai ciangin leitung mi khempeuh lau-in a kap ding uh hi. Hih ka gen bangin hong piang takpi ding hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Amah khailum a pangpi a dawtte zongin hong pai ciangin mu ding ci hi. Mei tungah amah hong pai ding hi ci hi. A pangpi a dawtte in zong mu ding hi. En un ci hi. Johan in ah, amah hong pai ciang bang ci, leitung minam khempeuh kapin tau ding hi ci hi. Hi mah leh bang ci, hong pai takpi ding hi. Amen ci. Tuni-in ah ute naute, amah hong pai ma-in i mawhnate kisik kikin, amah a man taktak Pasian hi. Amah muang takpi ni, um takpi ni, hun om nawn lo hi. Hun nunung ahi hi. Amah hong pai ding pen nai mahmah hi. Amah hong kilak kik ding, amah hong pai ni ding pen tun hong genkhol khin ta hi. A beisa hun sungah Jesu hong suahna, sihna, nun, si kigui thokik, tu-in ah tua thokik Pasian pen hong kilak kik ding hi. Hong pai kik takpi ding hi. Kapin thumin tau-in i om hang hong pai ding hi. Hong pai takpi ding hi. Tua manin eite a hun hong ngak hi. Hong pai hakna in eite khempeuh i mawhna pan kisik kikin, keimah kicipa kei ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo. Keimah man Pasian ka hi hi. Keimah thuman ka hi hi, ci hong um un. Tua hileh note zong na suakta ding uh hi. Kei tawh loin kuamah na sem thei kei nute. Kei tawh nong kizop kei leh bangmah hi thei kei nute. Kei hong muangta peuh un. Kei ka hi. Ken note kong honkhia ding hi, ci hi. Praise the Lord. Amen. Tuni takin ute naute, a thei nai lo, a um nai lo ten tuni-in ah i Topa hong kilak ding hi. Pawlpi sagihte tungah lai kikhak khin ta hi. Asia gamah hih laikhakte pen Jesu in a gen thute ahi hi. Neu 8-na bang ci, a beisa hun, tu hun le mailam hun zongah a om tawntung ding a, vanglian Topa Pasian in kei pen na khempeuh a patna le a tawpna ka hi hi, a ci. Ute naute, tua Jesu in bang ci, keimah in bang ci, vanglian Topa Pasian, kei pen bang ci, a patna le a tawpna, Alpha le Omega ka hi, ci hi. Tuni takin hong kilak ding pa, i ngak pa, si, i mawhna panin Calvary singkhuam tungah hong kikhai, hong kigolum pa pen hong kilak ciang bang ci, a pangpia dawtte nangawnin amah mu ding ci hi. Tua manin tua kikhailum, sihna pana pampaihna, cilphihna a thuak pa pen si kigui kik, ama thawhkikna, a sih khit zawh nungta hihna i gen khin a, thuciam lui hi ta leh, thuciam thak hi ta leh, amah a man Pasian, amah bek ahihna i gen khin a, tuni tak tua man Pasian pen hong kilak dia, hong kilak ding pa in a nungzui Johan kiangah a lah thute, ni tawp ni ciang tung dingte thu a gen hi a, keimah in a masa pen le a nung pen ka hi hi, kei kong pai takpi ding hi, ci a a gen thu hi a. Tuni takin tua hong pai ding pa pen, tua Jesu Khrist pen tuni takin ute naute um takpi in, muang takpi ni. Tua ahih manin a hun om lai hi. Tua man hong kilak ding pa tuni takin tua Jesu Khrist ahih man tuni takin amah sim loh to dang om lo a, amah sim loh Pasian dang om lo a, amah bek eite hong honkhia pa, a sisan tawh hong tankhia pa, a sisan tawh hong sawpkhia pa hi a. Tuni takin i lungsim sungah amah ngaihsun in, Topa aw, ci-in ah, ken nang hong um taktak ing. A um zo lo pawlkhatte in zong Jesu in bang ci, vantung le leitungah thuneihna khempeuh kei tawh hong kipia khin ta hi, ci hi. Tua man tuni takin na lungsim takpi tawh ngaihsun inla, ka muh theih loh vanglian Pasian, Kha Siangtho, mihing banga hong piang Topa nang na hi. Nang pen kong um takpi hi. Kei hong honkhia pa na hi hi. Kei hong tankhia pa na hi, ci a. Tuni takin a za ngai mite in hih kammal tuni takin a hun om nawn lo a, na up le na upna mun, na omna munmun panin, na inn panin ahi zongin, na nasepna pan ahi zongin, koikoi ahi zongin tuni takin hih kammal thute, Pasian kammal pen Pasian kammal hi ci a na up takpi le tuni takin na nuntakna hong khel ding a, Jesu in nang hong suaktasak ding hi. Tua manin Asia gamah a laikhak sagihte a hun zui-in mailamah i gento ding a, tuni takin hong kilak ding pa hun nunung ciangin tua Jesu Khrist ahih manin amah a ngak i hih man tuni takin tua Jesu Khrist in minthanna le vangliatna, pahtawina, ukzawhna khempeuh, hoihna, phatna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni takin i gen kammalte tuni takin Topa na za ngai mi khempeuhte tungah i lungsim sungah aman hong hehpih hen la, amah in hong hehpih hen la, amah in a thupha hong tungsak ngiat hen la, i gen thute amah in a mawkna suaksak kei hen la, hong nungtasak ngiat ta hen ci-in Jesu Khrist min thupha kong pia ngiat hi. Praise the Lord. Tua man i gen khempeuh Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen.